Sunsan, na sunsan, silo ayanan, sisosan, amanos, amanidika, salaya, kadosi, aisaska no aya, marama marka, bonjetira ne dosetira, tosa keta asati, alame ban dizaiti, awati keseti, shati, diakonati, aisa sosa kalaza sizaiti, ubbatika tosa keessa asati nugoda Yesus Kristosa sarota qalan ay mala gabbedeti ay mala deti aysa qammaza sununa gatsira nugoda Yesus Kristosa sunsay hachika wontoka merinas bonchettira isanne tok giraysa gido nuaye gesha gelao marami gannatettay woosay nu ubba bolla akiri deo nu habiye burkanu lawe ከመትረሱ መንግስተ ሰማያት ዘድልው ለክሙ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም ጊዛ ቃላዛን ደንደሪ ተማራና አይሲ ቃላዚ ግይዘ ቃላ ግዲሽን ኑቃላ ላምሽንቃ ዓለሜ መደተናፔ ሲንታትሪ እንደሲ መደትራ ጦሳ ሳሎካወተታ ላተናሲ ጦሳ ጌሻቲ ጦሳ ጢሎቲ ጦሳ ናቲ ታኮ ሃይቴ ጊዛ አይሳ ግዴስ ጉሳ አይሳ ቃላዛ ማቴዎሳ ምስራቾ ፋይዶ ኤስታም ላታማነቻሻ ፋይዶ ሄስታማኔ ኦይዳ ወላ ደሞስ ጉሳ ማቴዎሲ ኑስ ተማርሲራ አይሳ ጉሳ አይሳ ቃላዛ በይሽናች ቃማዚ ሃች ኑዲዛ ቃማዚ ኑጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ዩሳ ኑጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ሃይሪ ሃቢታ ይሪ አሾ ማይሪ ሃቢታን ስምረትራፔ ጉዬ ሳሎ ከይራ ከይሽን ሃይ ታና ሳሎ ከይሽን በኢራ ማላ ሃቢታ ያራ አሳሱ ባስ ባኦሶስ ባስ ኮሺዛይሳ ታኢማና ግሪ ሳሎ ከይሬስ ጉሳ አይሳ ግሻስ ኑ ቤተ ክርስቲያን ወጋ ማላ ሃቺ ቃማይ ደብረ ዘይት ጌቴትሪ ጤጌቴስ ጉሳ አይሳ ቃማዛስ ኑና ጋትሲራ ኑጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ሱንሳይ ሜሪናስ ቦንቸትራይሳ ጊዶ አይሳ ጾማዛ ጾሳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ጾማ ዶሚሪ ሃች ባጋ ወላ ጋክሮስ ጉሳ ባጋይ ደብረ ዘይት ጌቴቴስ አይሳ ፈቃ ደብረ ዘይት ጉሳይ አይ ጉሳኮ ደብረ ዘይት ቦንጂሽን አይስ ቦንቾኒ አይስ ቦንቸትዜ ጊዛይሳ በያና ጉሳ ደብረ ዘይት ጌቴትዛ ሱንሳ ዛስ ትርጉመዚ አዜ ጊዛ ማላግዲኮ ዙማ ጉሳ ዙማ ጌቴትሪ ጤጌቴስ ሚሳ ወይም ወይራ ጌቴትዛ ሚሳይ ዲዛ ዙማ ጉሳ ደብረ ዘይት ጌቴትዛይሲ አይሳ ዙማዛ ቦላ ዲዛይ ሚሳ ወይራ ሚሳ ካንቼ ዲዛ ግሻስ ደብረ ዘይት ጌቴትስ ጉሳ አይሳን ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ዳሮ ኦሶ ኦትሬስ ዳሮ ሚሸታ ኦትሬስ ጉሳ አይሳ ግሻስ ኑ ቤተ ክርስቲያን ያማኖን ደብረ ዘይት ጌቴትስ ጉሳ አይሳ ሱንሰዛ እሚራይ ጼጌተና ማላ ኦትሲራይ ኢትዮጵያ ግዶን ዲዛ ኤራንቻ ታፔውባ ዳሪሪ ኤራንቻ ግሪራይሲ ጌሻ ያሬዲ ከሲራ ሱንሳ ጉሳ አይሳ ቦንቾዛ ደብረ ዘይት ጌቴትዛ ወደዛን ኑ ተማሪ ዛይ ዋና ቆፋይ አዜ ጊዛ ማላ ግዲኮ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ዩሳ ተማሮስ ጉሳ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ሳሎ ከይራ ማላ ኑ አሾፔ አሾ ኑ ሼምፖፔ ሼምፖ እክሪ አሳግድራፔ ጉዬ ሳሎ ሃይሳ ኑ አሾዛ እክሪ ሳሎ ከይሬስ ጉሳ ሳሎ ከይራ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ቃ
habitas pirdas yes geetettiri maxaafay haasayees. Hayssa gishshas Xoossaa yuussa tamaaroos, Xoossi ha biittaa yizayssa tamaaroos guussa. Xoossaa yuussa tamaaranappe aa giddo gelanappe sintatiri Godaa Yesuus Kiristoosay haasayira mala, Godaa Yesuus Kiristoosay tamaarsira mala Xoossaa yuussappe sintatiri aazay aybi beettize, aazi alame giddon beettize gizayssa be'ana guussa. Hayssa Maatiyoosa misiraachcho shempo 24 shempo sinife doommiri be'ishin nu Godaa Yesuus Kiristoosay Debre ዘይት geetettiza zumaa bolla ke'iri hayssa zumaa bolla ሐዋርያቴታራ sife gidiri diza wode ሐዋርያቴቲ ያ biittan diza Xoossaa keeththaa be'iri hayssi keeththazi ay lo'i, hayssi keeththazi lo'ees yaagira haasayishin Godaa Yesuus Kiristoosay shuchcha bolla hayssa mala uttiri gam'enna, hayssi xayanaw deesi, hayssi farasanaw deesi giri nu Godaa Yesuus Kiristoosay tamarsirees guussa. Hayssafe guye ሐዋርያቴቲ Godaa Yesuus Kiristoosakko shiiqiri sife gidiri hayssi wodezi awude gidize, ne yuussa malaatay aybi yaanaw de'i yaagiri ሐዋርያቴቲ Godaa Yesuus Kiristoosa oychirosona yaagees. Coo yenna nu Godaa Yesuus Kiristoosay yuussa yaanappe sintatiri aybi gidanakkon, aybi medhettanakkon ሐዋርያቴቲ Godaa Yesuus Kiristoosa oychirosona guussa. Hayssa wode Godaa Yesuus Kiristoosay ay gire giza mala gidikko olay alame ubbaa giddon olabaa siyeeta, olaykka alame giddon ubbaan dendeesi yaagiri nu Godaa Yesuus Kiristoosay haasayirees guussa. Olay hay alame ubbaan be'izayssa mala alame ubbaan ubbasonkka ha biittan nu biittankka gidin hara biittankka gidin ubba biittankka hay olabaa siyoos guussa. Olanne olabaa siyanaw deeta yaagiri Godaa Yesuus Kiristoosay tamarsirees guussa. Olayqa shemppo olay dees, asho olay dees. Shemppo ola geetettizayssi asay ammanon gidiri ammanos hayqiza hayqozi shemppo ola geetettees guussa. Haymaanoota kaddite intte maytama qanxite yaagetettiza wode ayno haymaanoota kaddoko maytameyakka qanxissako yaagiri asana hayqiza hayqozi hayssi shemppo ola geetettees guussa. Asho olayqa dees. Asho olay dees. Asay asi ubbay alamen ubban dizayssi baas i kawo gidanas, i shammanas, i dure gidanas asa ubba alame giddon daro olay dendees. Hayssa gishshas shemppo olanne asho ola alame giddon be'anaw si'anaw deeta yaagiri nu Godaa Yesuus Kiristoosay tamarsirees guussa. Hayssa kanche gidenna ta suntaan dendiza wordo nebiyaateti diza, ta suntaan bayzizayti, ta suntaan daro miisha oottays yaagizayti wordo nebiyaateti dendiza yaagiri nu Godaa Yesuus Kiristoosay tamarsirees guussa. Hay ubbaykka be'izayssa mala daro alame ubbaan Godaa Yesuus Kiristoosa sunthaza wordo oossiza daro nebiyaateti diza, daro nu nebiyaateta gizayti nebiyaateta wogan gam'ennan nebiyaateti oottirayssa oottennan hara iita miisha oottidi xalayara oottidi nu nebiyaateta giri dendiza daro asati hay biittazan be'oos guussa. Hayssa kanche gidenna ሐዋርያቴ gidennashin nu ta ሐዋርያ ta wongelaawe ta erancha yaagidi daro asati alame guddan hay qaaxiza guussa. Hayssi malatazi hayssi beettishin ta yuussay gakkirayssa be'ite, ta ha biittan yizayssa ta yuussa wode gakkirayssa ereeta hayssan yaagiri Godaa Yesuus Kiristoosay tamarsirees guussa. Hayssa gishshas hay alame ubban daroti Godaa Yesuus Kiristoosa sunthazan iita miisha oottiza wordo nebiyaateti, wordo ሐዋርያቴቲ dendira guussa. Hayssa beeza hayssa kanche gidenna asay asa bolla kawo bolla dendees yaagees. Asay asa bolla asay hara asara ta na'ay ta aaway kawo gidanaw koshshees yaagiri asay asara ola giddon geleesi, kawora ola giddon geleesi, ta shammanaw koshshees, ta
gakkanawu koshshees, ta dure gidanawu koshshees, ta gakkizaysoy daranawu koshshees yaagiri asay asa bolla kawoy kawo bolla olay dendeesi, ba giddon hayqoosona, ba giddon iita miisha giddo geloosona yaagiri goday hasayeres guussa. Hayssa ha'i wodezan nu de'iza wodezan kawoy kawo bolla, issi dere kawoy hara dere kawo bolla dendiri daroti hayqishin, daroti iita giddon gelishin be'oos guussa. Asay asa bolla, issi asay hara asa bolla dendishin, aaway na'a bolla, aaya na'a bolla, aaway azinay macho bolla, hayssa mala dendozi, hayssa mala iita miishazi alame giddon ubbay beettees. Hayssi ta ha biitta yiza wode taas malata yaagiri nu goday Yesus Kirstoosay tamarsireesiya guussa. Hayssa kanche gidenna ta yaanappe sintatiri namisay, hargey, iita miishay alame ubban daro wotan beettees yaagiri goday Yesus Kirstoosay tamarsirees guussa. Hargey asa issife woriza hargey abarche nefer geetettizayssa mala iita hargey alame ubban dendees. Harge asay ubbay harge giddon kundees, asay ubbay hargettees. Hayssi ta yaanappe sintatiri malata gidiri intesi beettana mala hayssi yees giri goday Yesus Kirstoosay tamarsires guussa. Hayssa kanche gidenna siiqoy alame ubbappe xayees yaagees. Siiqo guussay asay asa maaddizayssi, asay asara issife dosettiri dizayssi xayees. Hayssi asa naata ubba bolla beettees yaagiri goday Yesus Kirstoosay tamarsires guussa. Ha'i be'izayssa mala siiqoy woy dosottoy issi asara ha'i alame giddon ubba bolla beettenna guussa. Aaya bana dosukku, aaway bana dosenna, azinay macho dosenna. Hayssi dendirayssi ayse giza mala gidikko goday Yesus Kirstoosay tamarsira gishshas ha'i wursetta wodezan hayssa mala malatay alame giddon beettanaw de'eesi. Hayssi malatazi yishin ta yuussay ha biittan ta yiza wodezi gakkirayssa erite yaagiri nu goday Yesus Kirstoosay tamarsires guussa. Hayssa gishshas hayssa mala daro malatati ha biitta bolla yoosona. Ta sunta tamarsiza gishshas, ta suntan marka gidiza gishshas, ta suntazan daro wota biiri tamarsiza gishshas asa ubba alame ubban diza asati intena dosokkona, intena qachchoosona, inte bolla iita miisha gattoosona yaagiri nu goday Yesus Kirstoosay tamarsires guussa. Hayssi ha'i alame bollan goda tuma tamarsizayti, tuma marka gidiza asati alamiya ha'i dosukku guussa. Alamiya qachchawus, alamiya lo'o timirte Xoossa qaala tamarsizayssa qachchees, iita miisha iita sunta immees guussa. Hayssi nu goday Yesus Kirstoosay tamarsira gishshas hayssi malatazi alame ubba bollan beettizayssa nu goday Yesus Kirstoosay wottires tamarsires guussa. Hayssi ha'i ta be'anas ehaades attin Maatiyoosa wongela shempo laatamanne oyda faydo issinnife doommiri wursetta gato beyakko wursetta gato nabbabeyakko nu goday Yesus Kirstoosa yuussay waaniri nu goday Yesus Kirstoosa yaanappe sintatiri aybay aazi medhettizaakko goday Yesus Kirstoosay tamarsirees guussa. Hayssa gishshas nu goday Yesus Kirstoosa yaanappe sintatiri hayssa mala malatati beettiza gidikko ays goday yii ha biitta yishin ays gizayssa be'anaw koshshees guussa. goday Yesus Kirstoosay ha alame yishin ays gizayssa be'anaw koshshees guussa. Hayssay aazas yize giza mala gidikko firdas yees yaage. Firdas sintatiri ha biitta yishin goda yuussay ቤተ ክርስቲያን eranchata ወይ ሊቃውንቴቲ ተማርሲዛ mala gidikko heedzdzu goda yuussay dees. Istinozi goda Yesus Kirstoosay saloppe wodhiri nu aaye geeshsha geelawo maarami ulo giddo aqirayssi hayssi issanto waanna yuussay geetettiri tamarsies guussa. Ashoppe asho, suuttafe suutta, shemppofe shemppo
ekkir asa gidirayssi beettenna መለኮቴ ሃይሪ ጌሻ ማራሚፔ አሾ ኪራይሲ አይሲ እሲንቶ ይውሳ ጌቴቴስ ጉሳ ናማንቶ ይውሳ ይቃ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሳሎ ከይራፔ ጉዬ ሐዋርያቴታስ ጌሻታስ አማኒዛ አሳታስ ዳሮ ወደ ቤቴስ ጉሳ ኦጌን ቤቴስ አጉሞን ቤቴስ ኦትሽን ኦሶ ማዲዲ ኢታፔ ፈጣና ማላ ጦሳ ጦስ ኤተራ ዲዲ ጋሚዲ ኦሶዚ ሎኦን ውራና ማላ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ኦሲዛ ግሻስ ናማንሶ ይውሳዚ አይሳ ጌቴቴስ ሄዛንቶ ይውሳዚ ሃይኑ ተማርሲዛ አይሲ ሃይፔ ጉዬ የና መጨረሻ ጌቴቴስ አይሳ ናማንቶ ሃይፔ ጉዬ ይውሳይባ ሲንታቲር ሀቢታይሽን ኢታቲ ፈጣና ማላ ነገራ ግዶን ዲዛይቲ ነገራፔ ሲማና ማላ ነገራ ኦቲድ ጋሚራይቲ ነገራፔ ከአና ማላ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ አይ ሀቢታ ይሬሲ ነገራንቻታስ ከቀትሪ ነገራንቻታስ ሃይቅሬሲ ነገራንቻታ ሃይዩሳን ግን ነገራንቻኔ ጺሎዛ ዶራናሲ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየስ ፍርዳዮ ኢየስ ፍርዳን ኡቲዛሳ በይዛ ማላግዲኮ ፍርዳ ወላ ኡቲዛሳይ ነገራንቻ ያጌስ ጺሎዛ ጋ ጺሎ ያጌስ ጉስ አይሳ ማላ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ይውሳይካ ጺሎታስ እስታ ጺሎ ግድሪ ኦትራ ኦሶስ ጾሳይ ፍርዳ የማናውስ ሃይስ ጉሳ ነገራን ጋሚዲ ነገራ ኦቲድ ጋሜራይታስካ እስታስ ነገራስካ ፍርዳ የማናው ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሃቢታ ኢየስ ጉሳ ሀራይ ደሞዛ ቃንጻናስ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሃይስ ያገስ ደሞዛ ቃንጻናስ አገና ጋምሪ ሄዙ ታሙቃማ ጋክሽን አሳይ ባ ደሞዛ ናጊሪ ኦስራ ኦሶ ማላ ኦሶ ገሌራሳ ማላ ዋይራይሳ ማላ ኢዛ ደሞዛ ደሚዛ ማላ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ አይካ ሀቢታኒ ኦቲዲ ኢዛ ሳቢዲ ኢዛ ሻሜትሪ ጾማን ወሳን ጋሚራ አሳታስ ኢስታሲ ሎኦ ደሞዛ ቃንጻናስ ሀቢታ የስጉሳ ኢታን ጋምሪ ነገራን ጋምሪ ኢታ ሚሻ ኦቲዲ ነገራን ጋሚራ ኢታስካ ኢስታ ነገራ ማላ ግዲዛ ኢስታ ደሞዛዛ እማናስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሀቢታ ኢየስ ጉሳ አካንጀ ግደና ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሀቢታ ይዛይሲ አላሜዛ ሃይጋቶ ዲዛ አላሜዛ አትሳናስ ሃይስ ጉስ አላሜዛ አትሳናስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሃይራፔ ጉዬ ሃይሪ ፍርድ አምቢራፔ ጉዬ ኦራታ ሳሎ ኦራታ ሳይ ዴስ ጉሳ ኢዛ ቦላ ሳናይ ዴስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ኦራታ ሳሎይ ኦራታ ሳይ ዴስ ሃይጋሶ ጋሚራይሲ ሃይጋሶ አሳናይቲ ዲዛ ሀቢታይ አዴሲ ኦራታ ሳሎይ ዴሲ ያግዶን ዶሶና ሃይ አሾ ቆፋን ሀቢታን ጋሚራ ጉስ አሾስ ማቻይተና ማላግዲሪ ኦሴትራይሳ አላሜዛ ቦላ ዴራ ጎዳ ፍርዳፌ ጉዬ ግን ሸምፖ ሸኔን ዶስ ጉስ ሸምፖስ ሸኔ ጉሳይ ሸምፖ ማላ ሸምፖስ ኦሴትራ ኦሶ ማላ አሳናይ ኡባይ ዴስ ጉሳ ሃይሳ ግሻስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሀቢታ ይሽን ኡባ አሳስካ ኦሶ ማላ ዳሞዘዛ ቃንጻናስ ሀቢታ ይዛይሳ ኤራናው ኮሼስ ጉሳ ሃይሳ ግሻስ ተአዋ ጌሻቲ ተአዋ ናቲ ተአዋይ እንተና ጼጌትራ ናቲ አላሜ መደተናፔ ሲንታትሪ እንቴስ ጌጌትራ እንቴስ ኦሴትራ ሳሎ ካወቴታ ላታናሲ ሃይቴ ያግሪ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ተማርሲረስ ጉሳ አላሜ መደተናፔ ሲንታትሪ እንቴስ መደትራ እንቴ ዳና ማላ እንቴ ሸምፓና ማላ እንቴ ኢዛኒ ዳና ማላ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ መድራ ሳሎ ካወቴታ ላታናስ ሃይቴ ያግሪ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ተማርሴስ አሳናታ ጌሻታ ጼጌስ ጉሳ ሃይ መጨረሻ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ አፔ ሲዛ መጨረሻ ቃላዚ ሃይሳ ጉሳ አሳይ ኡባይ ወዝናይ ኡባይ ወፕ ጊሪ ኡታናስ ኮሽዛይ አሳናይ ሃኖ ቃሌው ጌሻታስ ጺሎታስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ታኮ ሃይቴ ተጺሎቲ
tanati gigetir alame medhetanappe sintatir gigetira ta salo kawotetta laattanas hayite giza qaala siyanaw gigetanaw koshshees guussa. Hayssa siyanas ግን oosoy koshshees guussa. oosoy koshshees. oosoy ay ጊዜ hayssa wongeleza bolla wona xeegira Maatiyoosa misiracha shempo laatamanne ichchasha faydo heestamanne oyda bolla be'irayssa mala ziqqi giri be'ishin ta namisettin tana mizireta, ta saamettin tana ushshireta, ta qashettin tana yiiri oychireta, ta sakettin tana yiiri oychireta. Hayssa gishshas inte hayssa ooththira gishshas taakko haayite, ta kawotetta laattite yaagiri Goday Yesuus Kiristoosay tamaarsides guussa. Hayssa gishshas Xoossaa kawotetta laattanas, Xoossaakko baanas, Xoossaa naa geetettanas aazi koshshi giza mala gidikko oosoy koshshees guussa. oosoy koshshees. Ooththenna asi salo kawotetta laattenna. namisettirayssa mizanaas, saamettirayssa ushshanaas, kallottirayssa mayzanaas, qachittirayssa oychchanaas, sakettirayssa biiri oychchanaas koshshees guussa. Hayssa ooththirayta geeshshata hayite yaagees. Hayssa ooththennata iita giddon gam'irayta Goday ay giza mala gidikko ke'ite, taappe ke'ite, tama giddo gelite, tamakko bite yaagiri Goday Yesuus Kiristoosay qaalaza iitatas aaththees guussa. Hayssa iita qaalaza siyanappe nu Goday Yesuus Kiristoosay nuna ubbaa naago. Hayssa gishshas hayssi wursetha wodezan daro miishshay beettees guussa. daro miishshay beettees. Hayssa gishshas aazi koshshize giza mala gidikko dillowaanikimu niberu yaagees. giigettiri dite. Goday awude yizaakko, awude ay sa'atin yizaakko erettenna gishshas giigettiri dite yaagees. giigettiri duussay aaziye giza mala gidikko nagara giddon dizayti nagarappe keeri nissaa gelanaw, Xoossa asho, Xoossa suutha ekkanaas, Xoossa so baanaw, Xoossa qaala siyanaw, Xoossi dosiza ogezan daanaw koshshees guussa. Hayssa diza mala gidikko Xoossa asa geetettoos, giigettiri diyoos guussa. Ha'i asa nay awude hayqqiyakko erenna mala Xoossa yuussayka awude gidirakko erettenna yaagees. ከመ ኮነ በመዋዕለ ኖኅ ከማሁ ይከውን ምጽአቱ ለወልደ እጓለ እመሕያው። ኖኅ geetettiza nu aawa wodezan iita haaththa yiiri awude xaysirakko erennan gam'irayssa mala Goday Yesuus Kiristoosa yuussayka awude gidirakko erettenna. Hayssa gishshas giigettiri dite, giigettite. Karen diza asay, karen eqqira asa giddo gela giza mala, giddo gela gishin eleliri geliza mala Xoossa yuussayka hayssa mala gideesi. Hayssa Xoossa yuussayka hayssa mala gideesi yaagees. Hayssa kanche gidenna inte wozinay shabbarettoppo. Daro miishsha be'ishin, daro miishsha hay sintatira haasayirayta alame ubban asi hayqqishin, ola qaala siyishin, alame ubban diza iita miishshe oosettishin inte ammanon eqqanaw koshsheesi. Inte wozinay shaakettanas koshshenna, shabbarettanas koshshenna. Inte ammanon eqqiri daanas koshsheesi yaagees Goday Yesuus Kiristoosa guussa. Hayssa gishshas hayssa wodezan hayssa saamintaza giddon nu biitta hayssa gammo biitta giddon diza iitakka erennan iitappe naagettiri diza asati hayqqira asata kessana giiri geliri daro asati erennan asa fattana giiri erennan dishin biittay ista bolla wodhiri daro asati hayqqirosona. Daro asata bolla daro miishshay gakkirees, iita miishshay gakkirees guussa. Hayssa gishshas ha'i awude gidizaakko, awude Goday Yesuus Kiristoosa yuussay awude gidizaakko erenna gishshas giigettiri dite yaagees. Hayssa haaththan biitta baassan hayqqira nu biittan diza ammanizanne ammanenna asatas ubbaska Xoossay iitappe naagiri iitappe naagana mala Xoossa shene gido. Ha'i diza asataska Xoossay geeshsha ayyaanay ista keeththa geliri istana ammanon eqqana mala iitappe naagettana mala Xoossa shene gido. Xoossayka hayssa iita erettennan
ይራ ሃይቆን ሃይቅራ ባናታ እክሪ ተናቶ ዓለም መደተናፔ ሲንጠትሪ ጊጌትራ ሳሎ ካወቴታ ላተናስ ሃይቴ ጊሪ ሳሎ ካወቴታ ላተና ማላ ጦሳ ሸነጊዶ አይሳ ግሻስ አይሲ ደብረ ዘይት ጌተቲዛ ወደዚህ ጎዳ ይውሳ ተማሪራ ወደ ኤሪዛ ወደ ጎዳ ይሽን ዋንሪ ይዜ አውዴ ይዜ ያናፔ ሲንሳሲሪ አይ ማላታይ ቤቲዜ ያጊዛይሳ ተማሪዛ ወደ ጉሳ ጎዳይ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ሀቢታ የስ ይሪካ ኢታታስካ ኢስታ ኢታታማላ ጌሻታስካ ኢስታ ጌሻታማላ ኢስታ ዋጋ እሜስ ጉሳ ጎዳይ ይሪ ኑና ጌሻቱ ራይ ቀና ማላ ጌሻቲ ሲራ ቃላዛ ሲያና ማላ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ሸነግዶ ተማር ሲራ ንጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ ሱንሳይ ሜሪናስ ቦንጀት ራይ ሳግዶ ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ይቆየን።